Digokod do jauh-jauh nami raja nami Tuhamu do masahuda nami atakas di boto hamu di boto rajai imana masa di hami alai manukuk kami huhuk manis raja nami didok na dua-dua mulu asing dulu asing do siaporna mulu asing luat asing do akka pangalahon yada buah raja nami mulu masa mana masa si songono asa marpakatayok kita marpanise do raja ni do kasahuta tu hami manang na sirabe manisima so ni masuk suku nami tuamu do kasahuta nami jadi boleh mak di hamu bon hasuton margas tu orang atau jadi upeng doa siap kami do kasahuta marhuhua si mahamu langsung pabotohok kamu mak dia nasi nakapan hamu ima di partuan ide nangon so ini mas sirabe manisima langsung amang mulia di non ni akka diulaun dan di pajotor kamu rade teh hami manuroi raja mulia tema raja nami raja ni huda di pengiduan nami nungai mariadus rajai dak pola marsisi seyak kita di kamar doa sahuda langsung masih rabe manis jadi ope dihita saluhut naliat nalulu tidak mang dohot dainang dia mata raja nata soribada saluhut na makahulungi hami mauliate hupasakat kami di radio mu raja nami dinalaw maniroi hami di parujungolo ni parumain nami na bostang di tongani bagas anggia ma di parpungwata di Bornginon asanggia dapok manyan hasa dan nirohata dinalaho mangulahon ulaon tinamamuka marsugot satu na mangujungi gumoslo hami mangidus yan hasugutob bulon asa tiroy hamu hami diaka hahurangan nami raja nami so kanima perjulo upasa tami gudong mauliate tu mata raja inata soribada jadi mauliate madi donga sahutan nami jadi naruhan nami raja nami donga sahutan nami adorak sahutan yasok kami aha nong kuhatai kami hupasada kami ditongani bagas naking adorak soro kami madapotok kamu tu pabuni alamanon perjuluma hupabotok kami songon riwayat hidup singkat ni inanami na bustang di tongani bagas dia mata raja inata soripada songon riwayat hidup singkat ni inata na bustang di tongani bagas tubuh ma inataon tahun 1952 marhamuliam ma tu anak nami Opo Kristin nahinan tahun 1975 di hasadaun ni rumah tangga di Nasida di basa-basa Tuhan ma di inanamyon 5 anak 5 buru jadi gudang na 10 jadi marurat dole nangon tutoro marbulung dutugijang mardakka tu siamun mardakka tu habira nunga marpahopu siya nanak marpahopu siya buru raja nami raja ni Lungas Sahuta di 10 dana na tinubuhan ni Dainangon waluma naong hot marhajabuan 4 may anak 4 may buru 2 nai sada anak sada buru dang hot dope niyan raja nami perlu pabotohonon nami unang tersongkok rajai di pudian nyari iya pahop punami buru siap pudani sasitong na nungaro perburuan nami makatahatai dohot tami las dorohan iday nangon diharoroni nanay helanay nga di prograpok kami hiyan bulat pitu hiyan manian
ulaw ni pahupun namin siya pudani alay sungoni ma pertikyan ni raja namin ay ito toho ni dokon na tuya-tuya dang tertul jabari jadi sungoni ma raja namin di riwayat hidup singkat sada maruhan namin raja ni huta di tuangan ibagas nakki alay mo do man no nakapaniroyo siya nakahang do masautan namin dohot horong ni hula-hula namin hutan yok kami pe jala upertiba ko kami dus rohan namin raja namin guar ni ulaon nalaw si ulaon no tamar sugut guar na ulaon sarima dua ma raja namin raja ni do masauta so ni mabuba namin tu raja ni do masauta namin SM Serasi Raya Dua Barat. Jadi mau lihat tema dia mau buat hasuton margas semua orang nak itu tuh nunga di papotok kamu songon jujur melu singkat nih dari nang nabostang di tengah di bagasot gabe do warana gabe marboru marapahupus ya anak marapahupus ya buru di beni kamu keluarga besar semua orang selalu nah bisa kapi kamu ima ditaringot di napasangpon ari-ari parkudi na tutuaw ima adat sari na tua molong siya kami dongas sahutah STM Rado Barat termubi STM Serasi na dong di terbungan ini sadado hitah amang raja dongas sahutah hasuton ilu na tua-tua ditaluk ilu na dorong mecabutar gota-gotana kita namar dong sahutah si sada buru dong kita jadi mulutung bisa kapi hamu ulang sugut ulang sari matua mulut siap kami natutua STM Serasi Rado Barat setulu pinau dilading ke domang mulunu nga uli dihamu dinggan dihame jadi apa emang dihamu raja semua orang rak mangidu mahita mulutung pehamu nembang idu tu raja hula-hula tak salukna nang sisa ada pangidua mahita raja nami kamu mah langsung mengelak mulu kami siap dong sauta setulu pindah dari kedua mulai tema amang guru mulu menurut kami nunga prosedur adati jadi si tulubi dari memahami di sakap di rohamunai mulai ate sama tutulang namin si marmata sadama raja namin doh ko na tulang namin gak bisa lawar sang guru bona diri nami si marmata doho si jabat gawi masalah horas kalau siap kami bona nyari si jabat si marmata sahata kami dulu pinahuli mak disakak mo yang buru gawi masalah horas mau lihat mak gawi masalah horas songoni mali hula-hula na maramarangi si marmata sadamara teh harus ditulang makin gabi mah mau lihat ya mah tulang rurubuk nami sinabutar doa si payo jalan horas mah ya kami mau lihat ya mah hula-hula naposo mah hula-hula naposo sada suara marah teh penganak kingurut Sada balok si Adoho, sada Naga si Marmata. Jadi mau siap kami gua ulah napo sesadu nah si tolo binaulis tolo binaring ka mahami ang gulo disaka punay. Nunga diulupon nasida, diulupon gabe diulupon uli, guar ni ulaw ni marsugut ulaw sari matuba. So ni maraja nami, nunga sahuta akka alus ni nasa horong ni hula-hulata. Asa talanjut ma mulai tema dia mau buat hasuton margas tumorang along tulu bisa na dia kahula-hula tulang sahat hula-hula na poso dia kapan dota ima di napasangat area renal pudi tudai namon tutu jadi ope panonor hamu mak saluhna dia kah mulai mau pemang di kapang dure sampai terakhirna pajator hamu memang manang dari dia non ni asal boto kami do mandiro ya mak songoni mak mulai ate mak diraja ni dong asabutan nami opet itu kupataria sok kami mah hanang kupasada kami tahin nami nakis itu kan ibagas tuhita saluhut jalahu pangido kami
Julo na normanyan hupatorak kami di nama muka ulaw ni marsugot di pernako ni matanyari sahatu ulaw perpudi di napapuon hula-hula nami rak dohot tulang dung sidung iyan non asrak mangidung hita dia mang prajan dong asohota kapan iroyan asal nang hula-hula niyan alay lumobil ya ka hula-hula tulang asa dengan mereka pamu buah-buah nami onate raja nami itulah. Jadi sama lima mau lihat mah dihita mau lihat menang dituhatta dihita saluhut na lihat na lulu hutahi hami marsugut di pernako-nako ni matanyari pukot ma ulaw sarimatuan ni dainangon pukul siang perjuluman nono pangiluhami haradion ni bangulan ni hurianami sian gereja Katolik Santo Petrus Bandar Kelipa songon na mamuhay ulaon parsarimatuaon ni dainangon dumi hugorahami ma hula-hula nami dohot tutulang nami nakok tutongan ibagas songon na pasahaton ada perpudi tu dainangon jadi rakolasi si ajaran nami rajai pasat ada perpudi alai holan na pabutohom mahamil raja nami molo si pasahaton ni hula-hula marsugot tu dainangon ima tarup ni rumah-rumah na ima manang tutuk batang molo siya tulang nami rajai si marmata akka hata paggabi ma hata perhorasan tulang marsugot di manuguk na dumian non Roma hupasatami ma tulungan sahutan nami rak bahita nama jalur ya kaula-ula yang makraza di dongas sahuta gabi asa adorang so mangapuan mo kami asu to bulo perjolo mo upasatami tu amu so manawori ulau tamar sugut ate ulau parmoponi jadi dung sidung hot inaton di jabu-jabu na so pinukan di tangan nai mangulom ma hula-hula nami do tulang nami sa token hupak kehami ma partikyani kaja nami lebih kurang 45 menit laho maracara keluarga sidung maracara keluarga berhuhuasi mahami paiduani suhut huhut ma majaha jujur ngolu ni dainangon dung sidung ini masuk ma tujuh paduahon hugorahami ma perjolo hula-hula nami rajai si marmata raja nami lau supabotoh kami ma molo tumpe ditongan ibagas ina nami on dakpola huwa kami hutongan i alaman sesuai dohot kondisi di tempat raja nami hugorahami mahamu hula-hula nami si marmata tutongan ibagas mangaleon akka hatapuda na uli do pasu-pasu tuhane sidungnya non hujuhani ma raja isi marmata tulang nami bona tulang nami si marmata bona niari nami si marmata si jabat tulang rorobok nami si nabutar dohot si payung dohot saluhut hula-hula na marhamaranggi dohot hula-hula na poso alay raja nami molo tung piga-piga pernon nabuhay masuk ko jalohami dito nga ibagas molo dun dapat pukul 10 tulu manang jam sada hupasata mi mapartikyani tu do masahutan nami asa mardopo kumahita hot di jam sadai dung sidungi mangidotiki mahami sa dokim majalo akka na marhulong ni roha tuhami ima songon na majalo akka pamurupiyo sipuli hulan tutok kami manguse diakka horong ni hula-hula na sotar jauh be addo rakso na marsipanganoni terus madot tu nasa punguan
mula di punga-pungan niyan non manggohi ma raja ni dongas sahutan nami dung sidung yan non sidung akka punga-punguan digohi dongas sahuta hupasatami ma tu pangula ni Huria Gereja Katolik Santo Petrus Badar Kalika. Jadi raja ni Huta di namar daw pugui hida si patupawata namar miyak ma raja ni Dumasa Huta modope naso raja ni Dumasa Huta namin na paturehoni nunga masa di hitaonak ka tak dohon be burujok kapat katring alai di nama ngala dinya katamutta raja ni Huta kupasata na odos tuhamu dongas sahuta nami hamu ma na manguluhon perpanganota marsugut di jam sadai. Jadi siduk kita nomor sepanganon lupa nak kesawatek di pangula di Huria nami sepuluh sidungan nomor sepanganon apa sertambat pangula di Huria lau mabain tangyang sipul mangan lima napa duahon tu Huria nami napa tuluhon upasat kami mah sekitar jam antara jam 4 tu jam 5 ala ditoroknya ke hula-hulon alai mulo dibilangan ya mulo sadaronya ka tu hula-hulon do tulang onai si marmata rugan banak ke ba kira-kira jam 4 upasat kami mah tu pangula di Huria nami menutup acara pada datoni jalan pangiluhami raja nami di pangula di Huria nami ala buanut doy na tau tu bona pasugit tuhuta si husapi borhak mahabis ya non hira-hira jam 11 borngin jadi di somma ditutup di gohi rajai ay seolah-olah nama boy nomor di smart mata ho alanya ya bing rasan smart mata si usaha ala ko sa dito jadi mulu panggiluan namin yang asa to pagulan Huria na siya no lima dohot manggohi ulaon di sa dihuda rakma kita borhat alay auto dia dong akana lubirikot mulu surat pe di bayar rajai gunung nami tu Huria Katolik na dong dihulap tadi saat lasmarohan nami jadi sawanima molo si buatoni tunga di hatau kami amang raja ni ngabuta jalan ngodos supasat kami Tuhan dungi di Parjabara seorang konsep nami tu hula-hula nami rajai si marmata seorang niabangan di ulaunon pasahaton nami ma sian osang tu tulang nami rajai si marmata upasahat kami ma odoran manang ihu agak lohon nami tu tulang saya upasuhut walau pasuhut ikosok kok isuhut ihurma mana odoran dinanda dewa jadi tu bona tulang nami upasahat kami ma siat tulang bulun tu bona nyari nami upasahat kami masian sobbanagok tu tulang rorobot nami ima tulang nilai nangon upasahat kami ma sian soit tu akka pangulian namarhamaranggi dohot hula-hula naposo adong monon upatupahami dengan sian akka jabar nagoki tu pangula ni tu domasa hutanami upasata mi manor rajanami sian soit tabba
sian panabuli. Karena panabuli do songon Jabar nani asumulong tu pangula ni hurianani upasata memang non sian soit tu akabariban dohot akapunguan kadong manon tu babe non nami sian Jabar nabok. So kanima di Parjabaran masih ngotak kita nona mangate. Masoba mangido hami tu rajai. Songon adat perpudi siat persari matuaon ni dainangon. Raja nami upang ido hami di haroro ni rajai manian. Hupa sahatami songon adat uka hobung tuhamu hula-hula nami simarmata. Song lima pardo siholan tu tulang nami simarmata na niadupan ni raja ni dongas sahutan nami estem serasi rayon 2 barat. So lima amang raja ni huta dia kapangiduan do buah-buah siap kami molo ado ngaka nahurang lobi bersikirowak kita atung dia kapan dohan nami adong nahurang lobi sama tu raja ni dongas sahutanan. Mulai tema di humubun hasutur markas temurang napar julu kami siap dongas sahuta mangido mengelek tuamu jumulu maju patakas samu pangulan huria ahp miha tahun na mangulun ada tak do aman itu bido mau sodong pangulan huria nom sia-sia do ada titsu emang pangulan huria mapar julu pasku ka mama mau lihat mak raja nami idola bana hita nomor sitiron di dakal mar dongas sahuta. Paduahon dung sipul marsi panganon nasa pangulan huria nami memang uluotan yang sipul mangan dung dapat dipertikian na hotak kami ala sama-sama ditebung odo hita molotong sopaspe di jamopati lewa otik sadima pangulan huria nami songon na manutup sakraman mabay sakramen perpuli doho tu tuhuta radima rajai alai sautik raja nami songon ala dihusik pun raja di rumah sahuta. Kebetulan molo di persari matuaon niyo po Kristi duli na julo di hatahon nakapahopod do tuaw kebetulan ako nang disotik kini makuling do godang sa bangunan jala dibuat do tuan ni godang jadi do hotor raja nami pangulan ni huria nami ala dung sipulan non ria raja pukau tama ima songon nama buat tuan ni godang perjuluman non pangulan ni huria nami mabuka ulauta bodario jadi adong ngatiga naking raja nami opat pangiduan nami ima kupasatami itu pangulan di huria nami sian gereja Katolik Santo Petrus. Mau lihat ya mak di hasuhuton nami jadi asa lam takas husuba huulangi damang dah ya dia mak gabe marsogot jam sia tope dipuka huria ma ulau ni parmopoon ido kadamang dah ya dia mak gabe dungi dung saya marsi panganon ditutup ma dohot tangiang sipul mangan gabe dukoni napatuluhon hira-hira jam 4 disima ditutup kuria ima acara tutup batang warna mang mang jala berencana do marsogot dibuat tu bona pasogit jala itu dipangiduhamu asa hamitong sekaligus tu bona pasogit alai di papoto kami ma amang kebetulan marsogot persiapan pasca rayon jadi saluhu akka pangulani huria sian huriat tahun dan boy borhatu bona pasogit jadi mohon maaf sebelumnya alai sada donggo huria Katolik molotung pe pangula huria Katolik na dihutai na di bona pasogit na mangulahon naong hami mayama alai baino nami masurak pengantar jala ima buah kemonon asa di pasat hamu
tu pangula huria di stasi Lubasui Suhi. Dukoni na paton di pangiduhamu nakingan asa dipuka huria ma ala makuling do godang Bornginon mangara di mahami amang nalaho mamukai suang-suang ini pinangido matuak ruas Katolik na adong di lingkungan Santo Pauluso manang secara umum Gereja Katolik Santo Petrus Bandar Klipa asa rak mahita mulai sian ulaun marsugut pagi sahat tunasai jala tong ulau di Bornginon ima nama muka godak. Jadi nungatak kasbe di Jalohami akka pangidua muna rade mahami amang budima mau lihat mak par dulu mulai tema dia mata palingkan bahasa Inggris do tidak dingalo kita nak mas tahunan dengan do hit hamuna amanami nami sebagai suna road tu bagas namion tinggal kamu ka tikibuna nargai lau maniroi aka hamil di sonai sudah lain bahasa itu nindang alani burju nami tu hamu ka mangraja inang suripada terumur dulu lelami alai horong na situani di buk kamu itu hami rohamu maniroi hami bagas Bornginon ang dia matutu udah marsugut mardala do dengan sen awal sampai tuar dan buta do kami lang na dia tu hamu mang inang nang raja kalau malatin na ibu kami di pusat kami ang dia matuata mangaliw naka tiurnyari marsugut mardala melalui do dengan jalaring kasih taruh si marsugut tu son. Soalnya mana boleh terpesat kami, malate malituata, malate malang dia malate.